ni plaisir, ni peine. À la brise du soir, quand les feuilles frémissent, quand le soleil rougit dans un beau ciel d'été, quand les nuages d'or à l'horizon se plissent, quand le silence vient, et quand les bois s'emplissent de mystères et d'obscurité. C'est l'heure inspiratrice où la mélancolie erre sur les bosquets, s'assied près des ruisseaux, étend son aile d'or sur l'âme recueillie. Puis écoute, pensive, où l'onde qu'on oublie, où le dernier chant des oiseaux. Sur un banc de gazon, il attend le poète, couronne de pavots, son front pâle et terni, la mène par la main sur la rive muette, et montre l'eau, qui va dans la mer inquiète, comme le temps dans l'infini. Alors on sent en soi passer mille pensées, comme un nuage au ciel, comme un signe sur l'eau, en retrouvant son cœur des peines effacées. On se souvient, on pleure, et les choses passées nous font rêver au noir tombeau. Moi, j'ai vu sur mon front fané tant de chimères, tant de projets, hélas, ici-bas m'ont menti. J'ai pris si peu de fleurs qui ne soient éphémères, que je me dis, pourquoi, quand les nuits sont amères, survivre aux rêves anéantis. J'ai passé comme un fleuve aux ondes ignorées, jamais les gondoliers n'ont erré sur le bord, ni les vierges pieds nus aux lèvres adorées n'ont plongé dans les flots de mes rives dorées, leur sein qui rougit tout d'abord. J'ai poursuivi longtemps, comme un enfant avide, un sylphe aux ailes d'or, un léger papillon. La muse m'avait dit, « Prends garde, il est perfide. » Mais en effet, il n'a laissé dans ma main vide qu'une poudre de vermillon. La gloire m'a trahi, tout me fut infidèle. Je n'ai que la nature en qui j'espère enfin. Tout le reste ici-bas me fuit à tire d'aile, et qui s'affligera sur la terre cruelle si je n'ai pas de lendemain. Si près de vos rameaux couronner mon front pâle, soleil, pour m'éclairer, rallume ton flambeau. Ô terre, parle-moi de ta fleur virginale. Je veux faire avec vous l'alliance fatale de la nature et du tombeau. Des yeux d'un inconnu, si quelques larmes tombent, en recueillant ces vers que je livre aux zéphyrs, si pour moi l'oiseau chante et gémit la colombe, oh, ne m'enviez pas le repos de la tombe, ami, et laissez-moi mourir. Pourtant, sous ces bosquets, la brise est si plaintive, l'air est si parfumé de la vapeur des bois. Un concert si divin en mon oreille arrive que je voudrais bien voir le soleil sur la rive se coucher encore une fois. Et qui sait si mes fleurs sont toutes surannées, de mes chants inspirés, si la source atterrit, si je ne verrai pas, où mes jeunes années, reverdir sur mon front vos guirlandes fanées, si je suis un arbre flétri. C'est ainsi que l'on boit au calice perfide, que verse l'espérance en descendant du ciel. L'homme maudit la vie, et quand la coupe est vide, il voudrait bien encore, près de sa lèvre avide, sentir une goutte de fiel.